Hallöchen, Popöchen. Was für ein Scheiß. Mir han immer noch bei Dungeon Keeper. Ich hab leider den Überblick verloren, die wievielte Folge es jetzt überhaupt ist. Aber die neunte müsst es sei, oder? Sieben, acht, neun? Ja, kannt hikommen. Und ja, schauen mer uns einmal an, worum's heit geht. The land of Sparklydell has found itself to be the object of Keeper Morgana's desires. We must keep a close eye on the outcome of that battle. It could prove rather interesting. Ja. Also da geht's dann mit dem Keeper Morgana weiter. Und mit der Keeperin oder was auch immer. Wurscht. Aber der Pfeil zeigt da hin, das heißt, mir machen jetzt erst einmal das Pfeilchen noch, weil das können mer noch gar nicht anwählen da. Golf dun mer aber nimmer spielen, das lassen mer. Und ansonsten, wupp. Silverstream. My spies tell me Lord Voss is attempting to escape past us through this realm. Stop him quickly and decisively before he gains too much support and turns the tables on you. Okay, wir sollen den Typen in den Hinterhalt locken und währenddessen seine Außenposten einnehmen. Da bin ich jetzt gespannt. Take this gem, Sir Knight, across this next domain. You must approach the outpost guards, alert them of your holy quest, and pray they listen. For if their hearts are good, they will abandon where they're posted and will rally to your cause. Be swift, and may the goodness of your mission give you strength. Ja, danke schön. Braced Door. For your part, Keeper, go destroy the outpost where the knight will seek his help. Succeed, and no assistance can be offered by the dead to cause us good, and we'll rejoice. Ja, okay, dann müssen wir uns, glaub ich, ein wenig schicken, hab ich das Gefühl. Gut, wir haben eine Werkstatt, wir haben drum Hatchery, das passt. Dann schmeißen wir da noch eine Bibliothek ins Geschehen. Ja, gar nix schmeißen wir. Alter, wir haben ja gar nix. Ah, the Bile Demon. Acquaint yourself with him. A slovenly beast whose girth impedes, but size and stubbornness bear him fruit in battle when it's needed. Sind halt scheiße langsam, aber sie hauen drauf wie die Sau. Ah. Ja, der schneller ist er nicht, aber er ist gut. Und er arbeitet in der Werkstatt. Also, ich find die ganz cool. Sie sind halt, wie gesagt, oh, was haben wir denn da Schönes? Ah, wir haben ausgesorgt. Jawohl, passt. Nehmen wir. Da neihackeln, bitte, sofort. A new species of creature has entered your dungeon. Das ist alles okay. Ah, ja. Werkstatt-Squad. Oh, da läuft der Countdown. Ja, wir müssen schicken. Hoppala. Egal, dann arbeitet er schneller. Bin viel zu nett als Keeper. So. Mal schön da, oder? Jawohl. Jetzt, wenn's da noch draufhupfen darf. Ja, du Sketchshots kann man dann. Ja. Herrlich. Ist ja super. Hehe. So. Wunderschön. Okay, jetzt haben wir schon genug blöd geschaut. Wir müssen schauen, dass wir da weiterkommen. Erst einmal, wir müssen die Bibliothek größer machen, weil sonst nix hilft. Dann brauchen wir das. Oh, ich hass Dinger auf Zeit, ne. Scheißegal, welches Spiel. Aber auf Zeit ist ätzend. Das mag ich aber gar nicht. Weil ich einfach scheiß langsam bin. Wirklich, also. großzügig, Kinner. Jetzt lasst mal die Diamanten in Ruh, das passt dabei. Ja, schaut's net bleed, Alban. Hopp. Gheert euch glei angebatzt. A new species of creature has entered your dungeon. Jawohl, sehr gut. Die Gickler schon wieder ubereinander hupfen, glaub ich schon. Bis da hinten. Irre. Okay. Bibliothek, Checka. So. Trainingsraum. Checka. Das schmeißen mer jetzt da nei. Ja, mir haben schon wieder Goldsorgen. Ja, gut. Dann nehmen mer wieder nei Hackel. A wooden door has been created in your workshop. You cannot afford to build this room. Ja, is mir grad aufgefallen, danke für den Hinweis. So. So. A wooden door has been created in your workshop. Schaut das schön aus. Dann. Nee. Mei, so viel Zeit hab ich net. A wooden door has been created in your workshop. A new species of creature has entered your dungeon. Sehr gut, dann bauen mer noch da, oder? Das bringt's net. A wooden door has been created in your workshop. Mir suchet grad für unsern Knast a scheenes Platzerl. Ja, der sollt scho groß wern. Oder zumindest größer als diese Mini-Würfel, die ma vorher ghat han. Ja, scheiße, der braucht kani Wänd. Knast mit Wänd, wo san ma noch? Wenn's ausbüxt, dann fangen ma's wieder ei. So schaut's aus. So. A wooden door has been created in your workshop. So. Sieben Kreaturen passen nei, ja, das langt uns, das is schön. Okay, dann packe ma den Guard Room da nei. Is ja wurscht, ob der was nutzt oder net. Dann Casino brauche ma eigentlich aa noch. Jawohl. Das is okay. Casino kriegt's keins. So schaut's aus. Beziehungsweise doch. Doch, er kriegt's eins. Aber halt kein großes. Your Create Imp spell has been upgraded. Das is gut. So. It is payday. Das is gut. Mei, mir haben gar kein, haben wir en Training? Ja, freilich haben wir en Trainingsraum. Ja, passt. Jetzt hatt ich kurz die Sorge. Aber das is okay. So. Wir haben 10 Kreaturen. Wo is der Rest vom Schützenfest? A new species of creature has entered your dungeon. Gut. Gut. Schrankst mal da aus. Und dann wird was do für euer Geld. Da werd's jetzt schauen, wie's schaut's. So. Halt di du erscht einmal da raus. Ah, du bist zu schnell. So. Jetzt. Fressbrett-Action. Ich hoff, sie fangen einfach da aus, so, weil sonst haben wir ein Problem. Da ist zumindest ein Höllentor. Da ist auch ein Höllentor, ja, keine Ahnung. Wir könnten jetzt aber genau am falschen Eck anfangen. Das hoffen wir jetzt aber einfach mal nicht. Jetzt gebt's ihm. Gebt's einer. Zu spät geheilt. Oh, shit. Ja, oh, die heilen sich so. Oh. Ja, Leit. Den Typen. So, auf geht's. So. Gut. Kennt's heimgeh. Passt. Vielen Dankeschön. So. Your treasury is too small. Ja, macht nix. Ah, do hammer aa noch en Raum. Was tun mer do eini? Do is Casino eini. So. Hammer do einfach nur random en Raum über. Ich weiß selber halt net, was ich tu. Ja, keine Ahnung. Taken over an enemy guard room. Wurscht, passt. You have 5 minutes remaining. Is okay. So, die hassen ihr Leben. Das passt do. Jetzt mal die Tier do zusammen. Den Schorsel hat eiskalt, wenn mer's liegen lässt. Ja. Eigeninitiative. Hallo. Da bitte drauf dremeln. You have 4 minutes remaining. Ja, ja. Gut. Denne helfen mer aber e bissel, denne Dicken, weil die san so langsam, die kommen sonst nie wieder vom Fleck. Daher, ja. Obwohl, na, das noch e wenig weitermachen. Hilft ja, passt schon so. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. You have 3 minutes remaining. Ob mer denne aa noch eine draufknallen können? Ja, schon, oder? Wir müssen ja den anderen aa noch hauen. You have 2 minutes remaining. taken over an enemy guard room. Mir schmeißen jetzt einfach mal alle in die Geflügelfarm. Mir müssen schauen, dass es denen gut geht einigermaßen. Dass die ready sind in einer Minute. Hoffentlich funktioniert's. A warlock has become unhappy because he has no lair. Da muss ich eens basteln, der Bub. Nee? Ich bin der Keeper, net die Mami. So. Puh, da is en Haufe Holz unten. Schon bist du runnergerannt. Ja, Wahnsinn. Ja, gut, jetzt hat Behold, the knight and his companions sally forth towards this land. Ja, frallir, fang da unten an. Natürlich. Ach, Kacke. Ja, wurscht. Da drauf, jetzt. It is payday. Ja, so kann man's auch nennen. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Oh, die ganzen Imps. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ja, die han kaputt, deswegen. Oh, der lahme Sackkind. Oh. Na net. Your treasury is too small. Ja, das passt schon. Dann mal heilen. Kann's auch heilen? Ja, sehr gut. Hat's schon. You can never defeat me. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Zum Wache halten da. Ja, was geht mit dem? Hoppla. Your creatures are unable to get to a training. Ja. Alter, du feiger Hammel, jetzt bleibst du mal stehen. You have taken over an enemy guard room. So. Und da wird der jetzt fachmännisch gestoppt. Haha! Es war ja reibungslos, das war. Oh Gott, na. Oh, da klopfen wir uns jetzt schon selber auf die Schulter, das sag ich euch. Oh. Ja, cool. Oh, es macht so Laune, Leit, ehrlich. Oh, dieser Triumph. Ah. Schön. Schön schauen mer aus. Funkel, funkel. Funkel, funkel. The spike trap bristles with hidden skewers. Auch schön. Quick release. Puny Lord Voss thought he could coerce enough allies to defeat you, but speed of action is a far greater weapon. Ja, war jetzt dann am Schluss noch cool, dass mer en backt haben, aber so Sachen auf Zeit bin ich eigentlich kein Fan von. Es hat aber jetzt einigermaßen hiegehaut. Ja, und mit diesem Erfolgserlebnis verabschiede ich mich wieder. Und wünsch euch noch viel Spaß.